Na mimi. Ati ntine sinye mimi. Tafanya matufe. Maître Hamada Mahamudu, usiku wa leo na mada maronao, ngaridjihundra hunu Cour suprême, hususwani harumwa emba wa ishuhulihanihao neze habari za ki administratif. Kandza ridjuwe namna procès yendelea, holiho waonesa ukana izo wabaliya hudja, izo wahamba, tsi izo wandziha harumwa mijarada. Wadja ule suala liredjeo haku, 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 ele suala lahe caution, ukana ngebidio Rais Sambi ka kweli ngwandzo liberté provisoire yahahe, yaredjeze caution. Lika tula uredjei ni makati. Naam. Ngamfikiri hama harumwa le suala ilo lidja namba wa mbili, wamba uka izo nandziha na hadja, tsi nde zambishiha. Iyo nde version ya procureur général. Sha pvala ngapvo mandzishi, mwishiya hasomo, na ntsu amini ukaya ze dispositions rizihabilio, ntsu amini uka kamdjazishiya, notamment nde article 145 alinéa 2. Iyo nde base yahatru ya udja hunu sha, ngasina ordonnance yadja badili loi organique, ika ordonnance yo tsena riévoqué, rionesa, ye ngwaonesa ukaya, pvanu ze dispositions zahe ordonnance, namna zavumbulwa, tsi nde namna stahiki zivumbulwa, kadjamba kazidjavumbulwa, tsi nde namna stahiki zivumbulwa. Iyo appréciation yahahe. Sisi rikana appréciation yahatru. Ngaridjo linda ye chambre criminelle, wadje warande e décision yahawo. Upande wahe caution, amba uka e caution ngeredjei, iyo e caution ngevumbulwao. Effectivement, nyishiya ivumbulwa ukapvo harumwa e loi yavumbulwa pvala, pvo ilazimu caution. Wa imma, caution yinu mdru ka forcé wa mdru yahentsi caution. Halafu mdjorudi mshahidizeni, tsi zamba mrudi nziredjei, caution hotolwa, ngeladhimu ike mdru hakubalishe trendwa ukafanye trendwa. Ngeladhimu o ushashi wandru wadjuwe, e pvanu eka hafanyishe trendwa, e harenge hindri. Badi pvanu hata leo, raha karidja shinda radjuwe pvanu Sambi ngutuhumiwa uka harenge hindri, mbenu naisha vumbulwa, ngapvo wambo 105 millions de dollars ya pot-de-vin, ngapvo wambo 135 millions de dollars ya pot-de-vin. Bahi, yapvo raha ezi ndrwadjina, raha karidja zidjuwa. Hata ye ze réquisitions zahe parquet, harumwa ye demande yinu, no kwa watsuhamba ngeladhimu yahentsi mapesa, sha kwadjamba hindrini, wala kwadjamba ye ha détourné hindrini. Mapesa. Donc, yavumbulwa hantsi wantsi, ukaya kubali, ukadja kubali, ndo hunde liberté provisoire. Enyinyi bo wala kanga muyandza liberté provisoire, wakati kwadjadja wao. Ewa, ngeladhimu rihule. Ah, huhundra. Ah, yapvo, apvo ambe wetsaza mtsaho rihule. Parce que eka ngari forcé wao rehentsi mapesa. Iyo choix yahe mdru. Ye mdru, ngudjo djuwa. Yambe mimi ntsu demander liberté sous caution. Et d'ailleurs, mwishiya tsi zamba, pvanu karidjadja pvanu, ba ri demander liberté, ri demander liberté d'office. Yaani, ngasina mdru yafungwa, ikao mdru uwo ye muda, ze muda zishiliwa. Baishe procureur général hamba uka pvanu ngapvo loi spéciale. She loi spéciale iyo, kamwe nde miangaliya, ngetsi ngo renvoyer harumwa e code de procédure pénale, ngetsi ngo hamba uka ho exécuter, wanu ngwaredjeyo harumwa e code de procédure pénale. Eza pvili, badi pvanu e loi spéciale iyo, iyo ido fanya hazi, ido henda harumwa ye commission de lutte anticorruption. Ye procédure yinu, yinu yandisa hata leo, kedja pviro mahala iho. Yinu yandisa enquête préliminaire, yaani kwa brigade de recherche, iroha apvo idja ha juge d'instruction, ngasi pvo hari apvo, ye commission de lutte contre la corruption, yo etolwa, ye commission ngedjo djo etolwa, sharia shirumilwa ni ndo, no ye commission yo nde yakola mwirume sharia. Yapvo nyinyi ni mrende yadjifanyile fikira hahe. Mahakama kaula ladhimu arume sharia kayatsi, yatolwa 2016. Sambi ha poursuivi wa 2017. E yapvo sharia sho urumishi hadje kawola juge ya ladhimu arume sharia katsi. Na hunu, kapvadjatolwa kartasi yamba uka e sharia shila pvanga sho ndo rumilwa ne majuge wanu wa droit commun. Hauka mone ntsihu, raka urenga ze compétences zahe Cour constitutionnelle zipvehwa hu Cour suprême, pvatolwa kartasi yamba uka rangu leo, ze furswa zahe Cour constitutionnelle rizinika chambre iliyo ho Cour suprême. Yinu kapvadjatolwa fursa uka e sharia shinu kashidjo ndo rumilwa ni wandru kadha na shila sharia makhsusu, shaninkiwa wandru makhsusu, o wandru waninkiwa sho wazimu hama nde bismillah bara. E yapvo e sharia shidjo kabaki dje. Halafu ndrudi mwendjezeni, e sharia shinu, rangu entsu randise procédure hata il a fallu rilinde plus d'une année, Nge procureur yatanabahi yambe, ayi, pvala ngapvo sharia fulani, ya mwandzo bo juge ushirenge. Yo mastaajabu. Donc, ngamdhani yo nde le jawabu ndjo hunika harumwa ye hadisi iyo. En français. Alors, le ministère public estime que la Cour ne peut pas statuer dans les moyens qui n'ont pas été relevés dans votre mémoire. Donc, il estime que ce que vous avez dit aujourd'hui n'a pas été relevé dans votre mémoire. Donc, quelle est, selon vous, votre position ? Madame, vous avez été présente au cours de l'audience. Je crois que vous avez suivi également mon intervention. Il me semble, sauf erreur de ma part, que les dispositions à la base du pourvoi en cassation que j'ai formé ont été reprises dans mon mémoire ampliatif. Maintenant, le parquet général avait le droit, dans ses observations, de dire ce qu'il pensait. Il l'a dit. Néanmoins, je ne peux pas vous les communiquer, mais je suis persuadé que vous avez entendu la lecture qu'il a faite de mon mémoire ampliatif et vous verrez que les dispositions que j'ai invoquées dans le mémoire étaient celles reprises dans mon intervention. En tout cas, c'est ce que je pense. Maintenant, il a fait une observation, à la chambre criminelle d'en décider. Alors, concernant toujours le cas Sambi, le ministère public estime aussi, enfin, juge que les personnes publiques qui sont reprochées d'avoir dérobé plus de 200 000 francs ou 200 000 francs ne peuvent pas être libérées sans déposer une caution. Vous avez parlé de personnes publiques ou investies de mandats publics qui auraient dérobé. Mais jusqu'à présent, où est-il passé la présomption d'innocence ? Si on estime que Sambi est dérobé, on ne nous apporte pas la preuve de ce manquement. Mais on continue à dire, mais il a dérobé. Je suis un peu stupéfait parce que pour que l'on puisse continuer à dire que Sambi est dérobé, quoi que ce soit, encore faudrait-il rapporter la preuve de ces allégations. Mais si vous dites que vous avez dérobé, moi je dis je n'ai pas dérobé. Est-ce réellement on peut continuer dans ce discours ? Je vous laisse à chacun de vous d'apprécier. C'est aussi simple que cela. Pour que les citoyens comprennent, les profanes comprennent, il n'est pas encore question de caution. Vous ne pouvez pas... Écoutez, on n'a jamais décidé de demander une liberté sous caution. Et d'ailleurs, si nous sommes ici, nous avons formulé une demande de mise en liberté d'office. La caution, c'est un acte voulu par une personne mise en examen. Sambi, jusqu'à présent, n'a jamais décidé de formuler une demande sous caution. Bah, pour répondre à la question, je peux vous dire qu'elle n'est toujours pas d'actualité. Marahaba wangalizi watukufu, mrangaliao harumwa ye Facebook FM na RTMC, hama ndeli mwona yaukana usiku wa leo unu rika udjihundra hunu Cour suprême, mahususu harumwa emba ushuhulihanihao ne zihabari za ki administration. Wahusu wo le suala la raisi mzamani Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Hama nde namna mdjuao yaukana umjarada unu baanda hena usiku husha utsungu ha mahakama no hudja. Leo, mudai haki wahahe haono masuala hahudja hunu Cour suprême, hahudja ile humjarada unu. Hama ndeli mwazenshi, e hukuma ngedjo uroha e samedi djao, eka Mngu apvendze, she namna raishe procureur général yaka wakili sirikali hama mjarada unu, haonesa ndo nondo yaukana, eka kweli Sambi ngwandzo huriya wahahe, ngapvo nge bidiyo yaredjeze baadhwi yahe mapesa ikao ndo yatumlwa inu ripara caution. Holiho harumwa e sharia shihantsi kahina mndru utuhumlwa na udanganyifu wa mali wa zaidi ya riali 20,000, harumwa mndru ikayao hakana manda, au mndru ikayao mndru tsola wa daula nge bidiyo. Kana udjuwa uroha inu ramba liberté provisoire, tsi mpaka hundru caution. Ntsi masuala riyadjuwa au sisi wandru, si wandru wa sharia. Sha ngaronesao izo rayenshi harumwa e mahakama ya leo. Yaudi onesa ukana, Maître Ahmada Mahamudu, izo ya bali yadja hamba, tsi ndizo yandziha. Zontsi pia mzishiya, Maître azitekeleza na djawabu lahe. Sha nde namna e procès yaendelea pvo nge, naribaki hata samedi rilindie, eba mahakama ya juu, ngwadjo humtowa, eba ngwadjo confirmer e ordonnance ya mise en liberté, ya mise en détention provisoire. Zinu zontsi pia e hukuma ngaridjo idjuwa, e mfumo tsi idja hata mpaka nda yapvo. Mwanama Ali Abdu Mkubwa, ne mwanama Mwalimu Gasho, RTMC, ngaridjo mshukuriani ustani fwani mabaki ili uridunge zidjama pia salam. Ahsantum wa ila liqa.